Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaulâ bâdâ è ka'dinto mandhâr-mandhâr èrèkenna orèng sè pernah è sowarghâ. Amin, Allahumma. Nah, mon bân jhuko' matè nèka, tarètan. Jhuko' matè. Èsabâ' è bujâ. Èbâghâ è bujâ samennit. Accèn ta' accèn? Tapè apa-napa jhuko' mon odi' neng dâlem tasè' polowan taon mè' ta' accèn? Accèn. Coba sampèyan ngennèng mancèng jhuko' è tasè', pas tono, accèn? Mangkana bârâmpa taon bâdâ è tasè' apolong bi' bujâ, mè' ta', arapa mè' ta' accèn? Polana no. Sapanèka jhughân orèng mon tebbel iman, makè apolong bi' orèng korang ajhâr, tidak akan terpengaruh. Apolong bân malèng, ta' pengaruh, ta' terpengaruh. Apolong so orèng ahli maksiat, ta' terpengaruh. Apolong so orèng ta' dhâpor, ta' kèra terpengaruh. Anapa? Iman odi'. Èngghi napa èngghi? Tapè mon imanna matè, ro'-noro', bâdâ majhâdhi' panèka andi' santrè. Binè' santrè, santrè mosengan ngajhi kakon majhâdhi' panèka. Ghun hatam Qur'an bi' emma'na ka Sorbhâjâ. Èamèttaghi. Padâ emma' tè, ana'na tè. Èpa' ro'-noro' majhâdhi'in kènto kèyaè dhâng-dhâgângan kaos. Enak rama, kaki tiga, kaki lima. Iyalah, ta' apa-apa. Ollè bârâmpa bulân, bâdâ è Sorbhâjâ. Sè asalla dhung-kodhung, sè asalla bâb jilbab, dâteng dâri Sorbhâjâ, pas ètemmo bungkol è cèthagghâ. Ponapa? Acokor obuna pènga' rèng lakè', pas akaosan sè pès-tèpès, ta' akotangan konco'an soson, pas acalana'an ketat. Entar ka majhâdhi' ghulâ, èngalla'aghi peccot bi' majhâdhi' ghulâ. Korang ajhâr arèya ollèna sè entar ka Sorbhâjâ. Patè'! Dinah makè tadâ'na, patè'! Ngobus terros ka orèng towana, enga' sèsèt maburut. Èmèn kaèman, èmèn kaèman, sè bhâghus akhlak dinna' enga' rèya, yâ. Apa ollèna ka Sorbhâjâ? Adâ' ma' ta' bângalla cabis. Pas ètemmo enga' tembhung cèthagghâ. Maka bilâna dhung-kodhung abâb jilbab, anapa polana? Orèngnga ghi' ta' tebbel iman, la along-polong bân na'-kana' korang ajhâr bâdâ è Sorbhâ. Arassa patot, noro'aghi. Mangkèn èlmona èlmo patot. Ta' tao apa haram, apa halal, sè pentèng, Pa'. Ding la ngangghuy èlmo patot, panèka èngghi patot sè èotama'aghi. Poko' patot. Makè la ta' ollè, patot. Hokom, hokom patot. Lah, nèka pottrana sampèyan, mon ta' èdidik è madrasah, ta' èdidik è pondhuk, padâ. Padâ nga' panèka, Ma'. Ro'-noro'. Nèka mangkèn bânnya' mangkèn è sadhisa mangkèn kalambhi ta' mendhâng. Bânnya' ta' bânnya'? Kalambhi ta' mendhâng, bânnya' ta' bânnya'? Bujâ la bâdâ è lowar kan ta' mendhâng karonya. Pasèra sè ètèro? Ustad Ki Sidi. Dhâddhi kèr-pèkkèr can ghulâ sala abân dhibi' la ta' morok bhâghus ka ana'. Pas ghi' nyèraghi alat sè makorang ajhâr ka ana'. Bârâmpa dhusana ka Allah rèng towa sè nga' panèka. Bârâmpa. Oh, jhâ' rèng èjhuwâl, makè jhâ' bellè. Dhâddhi, kèya sèttong ulama, bâdâ sè adhâbuwâghi, èngghi kowa, "Muhammadur Rasulullah, walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum." Kèya pon, Muhammad bân orèng-orèng sè iman bân Muhammad, patang nèser sabhârengngan, tapè mon ka rèng kafir, mon ka rèng kafir, ta' endâ' kompromi, asyidda'u, mala kerrèng, ta' endâ' kompromi ka orèng, nèka bâdâ ulama sè ama'naè, sè ama'naè asyidda'u 'alal kuffar, ko, bânnè pas mok-ngamok ka Cèna, bânnè. Bânnè pas mok-ngamok ka rèng kafir sè neng-enneng, bânnè. Asyidda'u 'alal kuffar kowa sè palèng alos, produknya orang kafir, jhâ' bellè. Mungkin aghin bahaya ka, ika kabbhi VCD lem-film panèka kabbhi rèng kafir sè aghâbây. Lè-kalè jhudhuwâghi ka Indonesia untuk marosak ana' ghulâ bân sampèyan. Mon alang-lang rèng ajhuwâl ta' bisa, Ma'. Mangkèn sampèyan jhâ' mellè. Masa' èpaksa sampèyan mellè VCD? Masa' èpaksa sampèyan nyèwa film korang ajhâr? Iyâ, sampèyan dhibi' pasekken mon la paddhâng sampèyan andi' budhu sè dâlem pendidikan. Nalèka para rabu sadhâjâ, dhâddhi sè asyidda'u 'alal kuffar, ko bânnè mok-ngamok ka rèng kafir. Sè palèng alos, kendhân rèng kafir terros stop, kendhân rèng kafir terros jhâ' bâjhâlân. Mangkana rèng kafir sè andi' tojjhuwân, sampèyan sè ngècèr. Pangècèrra sampèyan. Èngghi napa èngghi? Wah, mokka' bârung VCD sè èjhuwâl orèng Indi. Orèng Cèna bân orèng Jep. Nah, sè andi' hajat orèng lowar, sè ngècèr rèng Islam, bahai. Nah, torè la pèkkèr. Pèkkèr mon ta' parcajâ. Pangècèr maksiat, pangècèr korang ajhâr, orèng Islam sè ngècèr. Sè andi' karep, orèng lowar negeri, bâdâ ghi VCD, bâdâ ghi mala mangkèn bâdâ telpon. Telpon nèka ya abâs, paddhâng orèng. Dhâddhi mon ghulâ nelpon ka orèng binè', ta' paddhâng. Halo. Dhâddhi nèka, Pak. Tinggal paddhâng, ghâmbhârrâ terro taowa barangnya. Tinggal tahu barangnya, ingin tahu rasanya. Tinggal tahu rasanya, pas ngoca', "Yang penting rasanya, Bung," ya. Mangkèn la beredar ampon, mangkèn telpon sè bâdâ ghâmbhâr nèka. Nèka mangkèn dhâri canggih maksiat mangkèn. Dhâddhi canggih alat-alat mangkèn untuk maksiat ghulâ nèka ampon mangkèn komplit. Mangkèn tè-atè sampèyan, ghi. Mangkèn neng kota-kota besar. Mandhâr-mandhâr ta' ka Tao Bintang, ah. Neng kottha-kottha mangkèn bâdâ pil. Nèka nè. Nèka mon èoltak bân rèng binè' paraban. Jhâ' sampè' kabbhi, èoltak saparo. Pas èajhâk ka zina mangkèn ghellem. Anapa polana? Bilâ èoltak pas terro lakèya ngala' sapanèmpan, pas nyo'-nyo' ka kabbhi. Pas ghâtel. Èajhâk mangkèn-mangkèn lha, nèka nyamana epel malolos-lolosan iman. Malolos-lolosan tobus. Malolos-lolosan sèrè saghâbây. Orèng Amerika, ma'. Nèka mangkèn sè èlarang mon polana epel nèka mangkèn èlarang. Tapè sè ngècèr è war-lowar mangkèn possa. Bahaya ta' bahaya? Bahaya ta' bahaya? Mon èbâghi jhâ' sampè' kabbhi, bâri' saparo. Mon pas èbâghi kabbhi, ma', jilbâghân, ma'. Nampes makè pejjun. Èngghi. Anèka para mustajab. Boha. Pakajâ boha. Nèka mangkèn sè bânnya' terjadi perzinahan-perzinahan è tha-kottha. Ma' ta' krisis Indonesia nèka. Ma' ta' ancor Indonesia nèka. Kabbhi nèka bima kasabat aidin nas, gara-gara perbuatan ghulâ bân sampèyan, manossa sè bâdâ è tana Indonesia.